gigantesque, n'est-ce pas ? Bon, mo teni a vinn fer enn vizit de de gro proze de Road Decongestion Programme. Nou koumanse par get bann travo, ziska ki pwin inn avanse pou le pon e kouma nou trouve ki, bon, ena boukou travo ki pe fer pou realiz sa premie proze d'anvergir a Moris, pou kapav relie Sorèze a Chebel. Bon, kone, biensir, nou gagn bann explikasion de bann inzenier, de tou bann exper ki pe travay lor la, pou dir nou kot inn arive. E kan pou fini, li malere ki finn gagn retar dan proze, evidaman, parski nou tou kone, avek COVID-19, tou ti arete pandan enn sertin tan, me la, donk, bann zafer inn repran. E deziem, donk, gro proze ki pe fer, se pou konekte sa proze a Chebel pou vinn ziska isi, Gro Kayou. Sa enn parti la, nou trouv travo inn tre bien avanse. La osi, malerezman, inn ena retar. Me selman, bann kontrakter pe travay bien e nou trouve ki la, disi, si tou al bien, desanm sa lane la. Donk, sa enn parti sa proze la pou termine. E seki bien inportan, se sa vizion ki nou ena pou amenn devlopman, pou ki nou fasilit sirtou bann izaze de larout, bann dimoun ki bouz dan enn kwin de lil pou vinn dan enn lot kwin, ki pou biensir permet zot a, dan pli tigit letan, donk, fer enn traze pou zot al dan sa parti de lil la, ki li dan lot kote. E donk, evidaman, nou ti ena enn program. Dayer, mo bien kontan ki, de le depar, nou ti ena enn gran program, enn gran lanbision pou nou pei. Kouma mo dir, li malere ki COVID-19 finn vinn kanmem kas nou program, parski ena non selman an term letan, me sirtou osi an term de linpak lor lekonomi. Me neanmwin, nou determine a realiz nou bann gran proze e nou determine osi a kontigne amenn progre e devlopman dan pei. Mersi.